Sehubungan kondisi cuaca saat ini, perubahan iklim dari kemarau ke musim hujan, tentunya di lingkungan masyarakat, terutama di tempat genangan air, banyak jentik nyamuk yang berakibat menimbulkan penyakit atas gigitan nyamuk. Untuk menghindari dan meminimalisir perkembangan penyebaran penyakit demam berdarah, pemerintah Kabupaten Musi Banyuasin menghimbau warganya agar mewaspadai penyebaran penyakit tersebut. Bupati Musi Banyuasin Haji Dodi Reza Alif Nurdin mengatakan agar Dinas Kesehatan bersama jajaran layanan pusat kesehatan masyarakat di seluruh wilayah Musi Banyuasin untuk dapat menjalankan standar operasional prosedur guna mengantisipasi penyebaran penyakit tersebut. Sementara Kepala Dinas Kesehatan Musi Banyuasin menjelaskan bahwa gejala yang harus diketahui pada pasien yang dicurigai menderita DBD adalah demam tiba-tiba selama 2-7 hari, tetap tinggi walaupun sudah diberi obat penurun panas, dan juga disertai rasa mual, muntah, sakit kepala, dan persendian, serta sangat perlu diketahui bahwa gejala adanya bintik merah pada tubuh tidak sering muncul di awal penyakit.